pequeñas grandes estrellas. ¿Cómo? Michelle, Sarita, Valentina, María. Me llamo Sara Valentina Rincón Medina, tengo 11 años, la conocí acá y no, pues feliz en el concierto y dar muchos abrazos a la profe, que la amo mucho, que la quiero mucho, te doy muchas bendiciones. Yo al comienzo, pues yo no alcancé las 6 semanas de ensayo, pero yo no sé cuántas semanas yo me aprendí la canción. Nosotros ensayamos y ella me fue conociendo, entonces nos conocimos y yo ya me hice amiga de ella. ¿Cuál es la canción que más te gustó de todas las que aprendiste? Calabazo. A unos niños enfermos les da alegría de ver músicos cantando, de niños enfermos que pudieron llegar hasta esa parte. Yo me llamo Valentina Mallorquín Albarracín, fue muy chévere estar acá. Yo he querido ser cantante desde hace rato y este fue mi último sueño que he tenido. Canta. ¿Y por qué te gustó tanto esa canción? ¿Qué era lo que...? Porque en una parte nosotros nos hacíamos cosquillas y podíamos jugar un rato. La conocí desde hace rato y ella desde ese tiempo ha sido muy adorable conmigo.